Haluukkut, tikilluaritsi. Ullumi lifehackinik pingasunik takutitsissuunga. Siullermik Lightroomimi imaattoq white balance taavalu taartut qaamanerillu aaqqilaariarlugit. Lifehack siulleq unaavoq. Uani allerpaami calibration. Tassani qalipaataa uani siullermik ujalaariarlugu qanoq issanersoq inissikanneriaratsigu slideri sinnerigakku sunniuteqartupilussuusarpoq assimut. Taava hue tassani qalipaataa naneriarlugu tulluutilerpat, taava saturation taanna aamma sanimooqattaarlugu. Massakkut qorsorpaluttunik killippugut, taava saturation qaffalaarnikuuarput. Uku sliderit uloriananngillat pinnguarinissaat, siullermik uloriagasarnikuugaluarakku sunniutaa imaattorlugu, qunugalugu qanoq issanersoq. Kisianni misileqattaalerlugu tassa paasilernikuuara iluaqutaasupilussuit. Taava massakkut ungasillillugu takoriarutsigu. Ja, taakku peerlugit ikkullugillu. Aamma qanilleriarlugu, peeriarlugu. Aamma ikkuteqqissavarput. Kakkaak sunniutaa kusanaq. Taava Photoshopimi ingerlaqqikkatta lifehack tullia. Atisaat taarsinissai. Curvesimik ammoriarlugu talerpiatungaa højre klikkerutsigu. Blend if kananiippoq. Taava qaqortortaa peeriartuaarlugu. Tassa lifehack tullia aajuna. Taava una siammartilaassavarput qaqortoq option tooriarlugu. Taamaasiutsigu qernertuinnaat imaluunniit taartuinnaat kisimi curvesip taarsitippai. Taamaaseriarluta maskia illuanut saakkutsigu. Taavalu qernertortai qalipallugit maskia qaqortumik. Taamaasilluta sinnertooraluarutsigu malunnarnavianngilaq. Kakkaak. Tassa lifehack tullia. Taava taamaasereeriarluta aamma uku qaamasortai qaammartilaassavagut blend if aamma atorlugu. Uani qernertut piissavagut qaamasortai kisimi sunniuteqarniassammata. Maskia illuanut saariarlugu aamma qalipallugu. Taamaasereeriaratta atisaata qalipaatissai assigiinnginnamik tassani aaqqissavagut. Uani hue saturation taanna atorlugu colorize taavalu qalipaataa imaattorlugu atisaanut tulluussarlugu. Siullermik maanga qernertortaata nalaanut imaattoqqaariarluta nuiseqqaarutsigu qalipaatissaa. Taamaaseriarluta qanillillugu hue qulaatungaa nikiseqattaassavarput. Immaqa tungujortuukannissaaq taava saturation appalaarlugu. Taamaasereeriaratta aamma hue misissoqqilaarlugu. Tassa taamatut. Taava sinnera qalipassinnaanngorparput. Toqqaalaartigu qanoq issanersoq. Ja, ajunngilaq. Taamaassooq. Taava brush atorlugu qalipaarujussuussaagut. Taava qarlianik killikkutta ilaannikkut malunnarpiarneq ajorami. Taava lifehack tullia. Alt imaluunniit option tooqqaatigalugu maskia tooraanni. Hov, aamma amigaatit. Tamakku ilanngussulaarlugit. Takujuminaassinnaasarami una maskia ersinngikkaangat. Tamakkereeriaratsigit. Taava qummut ingerlaqqeriarutta. Qummut tujuluanut erniinnaq ingerlaqqikkutta aamma saturation qaffalaariarlugu aamma amigaataasut takulluarsinnaavagut. Taava tamakkerlugu qalipareeriaratsigu saturation appaqqilaaginnarlugu. Taava taamaasereeratta tunuliaqutissaa isumagissavarput. Select subject tooriarlugu. Taava maskia kanna ataatungaaniippoq. Aap. Taanna toorutsigu separeerissavaa. Taava taassuma ataanut Exposure uani atorusupparput. Exposure tooriarlugu ammut taava tunuliaqutaa kisimi sunnerlugu. Taamaasereeriaratta aamma qalipaataa assigulaalertissavarput amiata qalipaataanut. Hue saturation, colorize. Taava orangiatikannerlugu. Taava taamaasereeriaratta tulluuppallaannginnami uuma motivitaata tunuatungaa qaammartilaassavarput, tassani brushimik qernertumik titarujussuannassavarput ataasiga flowia 100 procentiutillugu. Taava uumatungaa qaammartiimillugu. Taamaaseriarluta aamma hue saturation flowia annikinnerutillugu. Qalipaataa tamaat piinnginniassagatsigu. Taava aamma titaannassavarput taamatut. Taava taamaaseriarluta qalipaataa sakkortuallaarmat appartiimilaariarlugu opacity. Taavalu blending mode allanngortillugu. Immaqa overlay tassani. Taava immaqaleralaannguaq takuneqarsinnaavoq qalipaateqalaartoq. Taamaasereeriaratta Command Option Shift E tooritsigu layerimi nutaamik sanariarluta taanna high pass filter iluani radius enniutillugu blending modea linear light. Taava tassani ipissitipparput skarphedia qaffallugu. Aa. Ja, ja. Tassa assut taamaasilluta piareerparput. Qujan isiginnaaravit. Neriuppunga tulliani isiginnaaqqikkumaartutit. Takuss.